يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم كما في سنن النسائي من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، وهو يصف حال النبي صلى الله عليه وسلم في استقبال الشهر المبارك شهر رمضان، أنه كان يبشر أمته بقدوم هذا الشهر المبارك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عز وجل عليكم الصيام، تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي
وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الرحمن الرحيم الرؤوف الوهاب الرزاق المعطي الغني المغني العزيز الغفور هو الذي يسأل أكمل الناس عقلا وخلقا وخلقا بعدما رضي عنهم ورضوا عنه. لن يدخل الله عز وجل أحدا الجنة إلا وقد رضي عنه، ولن يدخل أحد الجنة إلا ورضي عن الله. أهل الجنة لا يبغون عنها حولا كما أخبر بذلك رب العالمين، وهم في الجنة في مسكن لا مثل له أبدا. لن يبتغي أحد الخروج من الجنة إلى مكان آخر. الله تبارك وتعالى يعلم أنهم في الجنة ثم يسألهم ويعلم أنهم أكمل الناس عقلا. تريدون شيئا أزيدكم؟ ماذا يقابلون هذا السؤال العظيم من العظيم؟ فإذا هم يجيبون باعتراف بالشكر الله والنعمة وفضل الله عز وجل عليهم في هذا الموقف العظيم. أجابوا بإجابة تكفي سائل. قالوا ألم تبيض وجوهنا؟ ألم تثقل موازيننا؟ ألم تعطينا كتبنا بأيماننا؟ ألم تدخلنا الجنة تنجينا من النار؟ ألم تبيض وجوهنا؟ ألم تثقل موازيننا؟ ألم تعطينا كتبنا بأيماننا؟ ألم تدخلنا الجنة ونجينا من النار؟ فإذا الله عز وجل يكشف الحجاب بينه وبينه فينظرون إليه فإذا هو الله الذي له صلينا وزكينا وحججنا وصلنا الرحم. هذا هو الرب الذي قرأنا صفاته في كتابه العزيز. هذا هو الله بكماله في صفاته العلى. هذا هو الله بكماله في أسمائه الحسنى. هذا هو الله طالما أسمع عنه ولم أرى. الآن ينظرون إلى الله مباشرة بلا حائل فيكشف الله عز وجل عنهم الحجاب. يتجلى الله عز وجل لهم فينظرون إليه فما أعطوا شيئا. الكلام للنبي صلى الله عليه وسلم. فما أعطوا شيئا أحب إليه من النظر إلى الله عز وجل يوم القيامة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. فسرلالكو يكون زيدو من فوت آيو نينتو ولا مو على لساوتي أرجنة كونولا. دابور من دون ترجنة كون أرجنة دين بيس على جل. مهون ترجنة كون فاس على جل. على جديا أبدون نموهوتو إلى الإيمان يكسبوا. على كلا صلى الله عليه وسلم أكوني على هارجنة دين لدون أرجنة كونولا. التالا سافوية. ألف تقولولا. ألف تنال زيدي. التالا حالون أتبين كتر الرحمن منصور. رحيم منصور. منصحين ننتم. منصور لا harjige manso min keta ko be jara manso tanin ko be no manso ti wala jam ho be to kamaliringal manyin kaka allafta ngalu jidi nyilla mu ho be to kamaliringati hakkilo dajigo ani daji mo honti je min be kamalirin danya to harjana dingalis altaral dinin karokela alladhi la yu'jiduhu shay fim mi ala min nakuri na min fasake ya min lo asokeno asaku keno min fanal na ko kunal laftaina ital malu mbakoma bari atembekele Allah tangal jidi arjanna dingal sedda toja e sedda ken ntol jar janna sifa min ko ngega minnate mo samu nyini jantugun ziditi arjanna nyin kono altala samu kafon tol majan ni sam fa jidala subhanallah Allah kila sallallahu alaihi wa sallam ko ala se hijabo bo ani arjanna dingal tem ise ala lasakha Allah kila sallallahu alaihi wa sallam akor janna dingal man so fen arjanna kono min fi sa ala lasaw a imagine arjanna inte bol jebutu arjanna iki hani da febe arjanna ila place a nyonte arjanna da hamo danga arjanna ma da ya fem ma danje ala lisaqu waqdi hasi arjanna dingrada dia sifat man bel sahawi da hamu sifat man mun altala ko tabaraka wa taala nabi yusuf la ko thumma min
كنا زليخا مسول حاجلجي كابت مورتي نبي يوسف لا على باردين مهم بابلو كون أجن مورتي ولا أمن سمسموم زليخا حالون من نبي يوسف تي برا حالون كم مسول يلمالو دم نبي يوسف أحسك دينجيرا توبين ها إنفيتاسيون ها مسول لنا هيلة سكسيران هتجرفين دي بولا نمورو أنا تافو نبي يوسف يكبو هيلة سا نبي يوسف بوتا مسول نيالا تاكا أتالاكو كفا لما رأيناه كبير مسول عن نبي يوسف أكبرناه أعمالكم وصفين وقطعنا أيديهن تجرفين من دون تيبول كي هاتجي مروبي بولو أتالاكو وقطعنا أيديهن كي تتبولو تجلى عن أنت جرفين نبي يوسف لسه يبي بولو تجلى عن أنت جرفين إمانسوب قطعنا عن مجاهد كدوله بولو فياك بعد تجلى حفياك إمانسوبي كينيا لسه وديا وصابو الله كينا عليه الصلاة والسلام كل نبي يوسف الصوتا كينيا تيمولي هولد تعال هم هولدا كينيا ميدي مهولما أو تيمولي دي نبي يوسف كبير مسول حاجة لنا دولكو كل نبي يوسف أبانا بلاستوك منا نمسو بدنا كاسانيا كل نبي بس كم يكونوا هول دانا من بالا أباكلنا سبحان الله مسول تتقولوا تكونتلا يهانا كوتو بونيا يكو كون ينتموفو يمو مالكول تكون ينتمو نرمي سفاد فر زليخا كوكا وكالتر من جلجل منا كودو بتقول جلجولا أكون من تلفون ولا جن أنت من بولو تقال تلو بتال بولو تقال على كولا على جنيا كلنا سبحان الله على السحاسلة ابن القيم رحمه الله على جنة ميدا تركيبه من جكوفل انتم كم فلو من جفل حديثني آيو انتم التركيبه من بيجي بكم لا ولا كم التالي لحنبي يوسف ده ابن القيم رحمه الله أكون نبي يوسف الصوت كينيا تيمو ابن القيم رحمه الله أكون نبي يوسف حتى آدم han dunya moglaban hatta habul han dunya moglaban nabila yusuf bolko dol ko fanan ko adama ki han yusuf ko yusuf la kenya adama la kenya temolomu hatu adama al taraf la hodal masako don na to ngata adama ma hata hana bulan man to moglaban la man to don tere mo milliard ga ma milliard bir go kontilo al tala ha mo min da mo ma kontilo fo al tala kili wallah fana ha konti fo minni hata adama ma hana bulan moglaban la yusuf be mo kono ابن القيم كو كي خم غنيل بلا كينياتا هادي موكلما عليكم ولا ميري هذا ادم ما انا بلا دنيا مغلبان يوسف بمغمل كونو هذا يوسف لكينياكا ادم لكينيا اني نيا بموكينيا تومي لفتاجي فتاجي بلا كينيا بوسي هادي موكل هذا ادم ما انا بلا مغلبان موكلين من جل كينيا بيتا يا كينيا يسفالي مغم بين الاسيا انا كينيا بمدي حالا على كينيا دافع كاسكي كو lampu tilo dafe asake comme bengbe lampu tilo dafe tuma do man bengbe lampu lo awa bengbe lampu sa meje subhanallah mo ni le kenya ni le siabe nabi le yusufu do le kenya tere nabi le yusufu le kenya sifa do ta hodron di dunya be afuta le ko dunya be le kenya ho madi hala nabi le yusufu ta mo be na la sia ha kenya sifa da be kilin nama hala kenya be madi hala alla kenya dafe asake comme bengbe lampu hala tilo dafe ibn al-qayyim adin min fota ni mum misalul tal ko isa fahamuno bara hasiyaw be lonnal ko kona keta musolihi bulo tege nabile yusuf la kenya sabula ana ta foite ko fentar janna kono minnadi hasiya ala la sahoti isa so soro bulo mo ho se fenge tanu ko sabale piske atamanya hayi non ta hakuni ma do kenya donc kenya be la kafta ala to ana hakini ngali ke ku dunya ma milu bulata ne be molle kulun kono walla kisita wal mansiya milu hanne be mol soso walla hasiya walla kasarta walla dumbe mana la itolle ki khani dunya kono ni gi tambito dila isabu ko ni lu khanda mbata ka din kurwati no din kurunti de tam din kendo bara al halu la habule nyon yul dal halu mimma jilu o jilla kan akanne ali tulolole jilu o jilla kan akanne datin kala kai woli ka be makaf kan duro anta bolje butugo na hakini mun sama obule kan to gole aje man sama obule dunya kanu de man sama obule nyinto so sori de man sama obule nto ni dia kanu de man sama obule nto ita hasi al jama kinte gimi na butu jilo ko bela kan kan lu ikinte do muro kele butun konko bi butala haduma kaflu tabi kanila mun sama obule nto dunya ko la subhan
subhanallah na kilinge aljama lumusin min nata kila ko sallallahu alaihi wasallam min nata karamo min nata bemba nyima min nata baba nyima min nata la khabila nyima ko mo min be ganyari ngambeti min nata kila nyima ko sallallahu alaihi wasallam wallahi ni man na kila ko ina ta mo ko sabere aljama lumusin mo khanyima ya hasada ngala nana nyima ya silo bota kila ta ni bulata ko se kasarat boy kasa fen wo fen mo nyiluto itrame min batula ta ko mo non te taxi marbu na hakili salon den ko ala kilim batu hadi mil sa tilo batu wolben kono mil sa karo batu wolben kono mil sa gaburo batu wolben kono mil sa nyiso batu wolben kono ahidi hanyino batu isa tarako itala halo ni sa kila batu ibetalla kono ni ha isa batu iben kono ni ha walli batu iben kono bato dum batafo dingira samang ani ala hala samang baton tentide ko allah akbar doro non te hido doro non te sunkaro sungo doro bato be duwato bato be kiliroto bato be silangato bato be digisigoto bato be asifa beto al halo nyilito ni ma do hanyini karo kenyin se kenyadi alhamdulillah wa hada wassalatu wassalamu ala rasulillah يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم كما في سنن النسائي من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وهو يصف حال النبي صلى الله عليه وسلم في استقبال الشهر المبارك شهر رمضان أنه كان يبشر أمته بقدوم هذا الشهر المبارك وقال النبي صلى الله عليه وسلم أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عز وجل عليكم صياما تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم قال لك إلى صلى الله عليه وسلم أبو هريرة الحديث الإمام النسائي من في الله كاترنسا أكفنو السيولة هي تاري تاري سنكر لنالا هافوية ألدي كارل نياكوتو الحكرو من بركة كارو من موسد أرجنالا كارو من إسكيسي جهنم لالا كارو من إسا خيرو بي سطالا إسا كيسي كوجو بي مالا المو خيرو بي سطولن سنكرو إنا المو كيسلا مسيبو بي لسنكرو إنا منو أكاترنسي لسيول سنكرو لنالا أسافوية كو سنكرو بطنا أكو كربر كما بطنا ala hakaro min sungo farla yaluma saga bunda sele ka weren karo min kono jahim jahannama bunda min ton ko jahim non te jahannama en général comme on a hadith ko tolto nyamina wo fanam bunda settaqu karo inela sudo be karo nyin kono a khafisa suul kilim batoti ante so min kono suudo be karo en kono wol mu laylatul qadrti ama tofo akabato afisa suul kili karwul kilim batoti laylatul qadri ante karo min kono ako bar ko nga faliye ala kuma la banga kata minti hadithu into akoto adi kuma la fundu malle ni kuma te se kumo fahamu isabulallalo akonga kuma kilim faliye nimmin balta sunkaro nyin khairoti bata bali khairoti wala joti nimmin man khairasto sunkaroto itente khairasto labutu al munkislaw meno subhanallah na hakilinge nyinna mukarubati mo ha kan gasewa min la bengala ni ha me dinningale ha kan hakadol dama ikana fa ko dinni me nyimfo hambi man sunkaro lo دون للي سنكرو فايت من سنكرو لا سنكرو مخيرو لتي من دون ملها سنكرو لا هاري كوين كوسنا بيقا كسنكرو والله سسوا هاري كوسنا بيقا كسنكرو تسسوا مبوت عليك إلى صلى الله عليه وسلم ني هاجي مغول السوا منا إتلا حتى مغول السوا ولا أتجرو مغفرت من تنبت من بناري ita mila ko kenyalo ala bulu ni khajigi karoje ya ta alaka ni khajigi tiloluje ya ta alaka ni khajigi baroluje ya ta alaka ni khajigi kumoluje ya ta alaka ya kata fi sadum bunda dole har janna lasto ikan tula ni kunyi ma minna ta ibulana honka ko min benare nindo farnata min benare sawfa
iske haru ne min benar fi be siloma al musunkaro sama dilam bema al ma batu kunyi ma dilam bema al ma bato be mutalanye al ma be sara dilam ma bari kana son sunkaro men genari ni al hadi ma hila fona de nganni ni mata l'imam Shafi'i rahimahullah sunkaro kona san gono kana sinyadalu ni khafu yese da toja sinyabi woro Allahu akbar la hawla wala tiloto sinyakilin soto sinyakilin allakila sallallahu alaihi wasallam comme man kan gono karanna min nga do qotil sabati l'imam Shafi'i la kumoy ala baro ini allakila al hadithum ba difference la nyadi ibn Rajab ko rahimahullah akalla kila al hadithu wobe kumala tilo normal lama banin wato do site sabama ko mawsim non te événement sunkar lamu don kinga til tan folo lamu laylatul qadr lamu aketa lumma londinga nyiluti ha karan ha ala siyawati ko onte tanati akote kana kila madhhabu lati sekon bani événement donata isakel nokon lonnal ko ni kawata ko yin sen karantaria to nyadi l'imam Malik rahimahullah nin sunkaro sita abata mogola karanga bunda da takun e ko men fana inshallah mbata bunda da takun han sunkaro habala abata mogola karanga bunda da takun munna ko al-Qur'an wala karol mu al-Qur'an karanga sita l'imam Malik ame fen ke bato kola ibn al-Qayyim rahimahullah ako al-jama lungu sini ni alha baraji kolu kunnata ako fentije min baraju hasiya ala fin konti mogol sen nimisa ko e ala kadun ko nyin terenga fe ni kan ko make fentije min baraju hasiya ala fin konti bar fi halo e haka nya fanamma kilin halo afulan nugo haka nyama kanake kila ma kina min sallallahu alaihi wasallam kan te fantra perdi kolla ikani la algama bla risk to mugo ye algama lungu sini fasar karmo olko koni ala ko be hita jogo inyogonna e ko dinge se wala na yili bulata kana ha kuja godo kala la hakan ha tasarato min asabo ko yo nta do ben nabul kay se wen o koto algama khinnante anti ye dogoni bebi fan ko wala nyinina ninin kete dinge na tati do be la li nyogonna no ndal ben algama tulay te bullano e hajun tan algama e duna dunya la algama lungu sini mo hajun ti nyogonna ken ki hakina ti hakidinge ti hakibaba ta hakina hakilda kila khabilul do hajun te dola foni dun tar janna kono fon ni sina yilbla dogo dani be sila no hajun te mo mola mo kanne ila algama gaga mo la dunya ninke tatar janna kono muso kunna gwata be muskutal dilama nim muso tatar janna ke kunna gwata abesikila ke kutalako e ke kude nim muso ke ta sabote dun ta jahannama perdita c'est possible ko muso hakke sabote ta jahannama ta tar janna warsano le kelako asino kele fana ke hakke sabote ta jahannama ta ke tar janna abesino kela e comme asino kele min te sabote bo ta jahannama be hata ino المنكسر جهنم الحال بما براكوتو منتي لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق مهم مغلمونا تبوتون كو على كوتو المنتي في غينك مبوتو فرن النورمال بتسي جنة هكا كابول استيفان عليك انا بوجي ها تغني على كوتا مي كون بوناتو بوتو مهم مي كون بوناتو يكوم ياتو وقت كيلينتو ni ala kuta ko nyin tata boy santon godo bulu nyinga ke baba te non te ina non te ke non te le mansake jang ibe hata durin kusanyama hiba nyakoto kuma dima akoto ihabu silo dola akuloje afam majigoje ahaje inti bankan bari le dino masoma akana ke fatiyati doya kumoti ani wosifalu wosena kukuta fananti ibi borla mimma asana kenan barakutati bari hi babulla jangol be mako hi kono babulu kono be nema yarna ni hamuta se yolo khoti bullale ibi bola bulonyal bari kana kade al mun kusanyala na barulla
l'imam Shafi'i lonna le koko itolu ketale nin sunkaro sita mofolo mil ha sunkaro lo mil se gagaro kel se gagaro bunda taxu isa bunda taxu fo kabin sunkar ma kono enela mil se gagaro ke wo so bunda taxu mil se mo la karan ke mo la karan lonna le koko annabi moya ko la fenti je min ngafi salon di gen sengati bar sunkaro te salon di gen sengala lole wol joti sunkaro bo to salon di gen sengati l'imam Shafi'i soto alghano sinyakili tiloto alghano sinyakili kilin etolghan alghano tangale ko fatiha sibura kanne alghano tangale ko fatiha afulan nyoko barakutanti je fo alghano karam ay imagine ni isigita suratul baqara ibakra ne ko fatiha ime ler kilin si se croix baqara la juzu fu la presque natim ni kroto leer kilin lebe kural dol fannale si kanta to kural alle ni si ta gen do mal gono karanya sifauto is al gono fassaru be fahamuri bulu ibe tadabburo kelal gono to akulol be bo kan nyama na hakili hi buraka harfu kilin o harfu kilin sena sal gono la qadiyatu man yato inshallah na hakili kan son sunkaru habala man khairu stode allati la sallallahu alaihi wasallam ko sang bunda salaka jahim bunda tahu ako sodo bato akbato afsa karul kilim batoti ako bari ngafali ni min fota sunkaro khairola wo batabali al munkisla bal rom al munkislawma wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama fi sahih ibn hibban من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه إذا كان أول ليلة من شهر رمضان سفلت الشياطين مردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب ومنادي ينادي يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله أتقاء من النار وذلك كل ليلة حتى ينقضي رمضان حتى ينقضي رمضان صحيح ابن حبان كله قال لك إلى صلى الله عليه وسلم أكاك تلي أبو هريرة الحديث نسنكر سوفلو سيتا أكاكو سنكر سوفلو شنتانولو إبيس الجدل ومردة الشياطين حديث دوتو ومردة الشياطين نافتكو شياطين أنا تفكو مردة الشياطين مردة الشياطين يلبت الجقيا الشيطان قلت برا أقول لكو سفلت الشياطين مردة الجن أما واو بلالا أكوتو الشيطان ينو يلا مات مردة الجن أكوتو شنتانو ميلس مغول تورو إسي غدالي هي ستي هي كمولي وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب كوار جهنم بوندا بس تخونة دا كلمة لك جهنم بونداتو وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب أرجن فنم بوندا بيس لك دا كلمة تخون أرجن بوندالتو ومنادي ينادي كلير لا سكليروك يا باغي الخير أقبل كوني ما كيلا الغانا كرنا صدق بولا سوتو سلا فرسلو ديلا وخطو طانين جماتو بارنيا جل جوكيلا صدق بولا زكا بولا كوني ما كيلا لو كفام ويا باغي الشر أقصر كوجا كيلا موما كومو موتي كنتو بارنيا جل كنتو سلباليا جينو كوما موما كومو كوكرو سفابي كوني ساغي كو سيلين إجكارو مينتو نينكاني دان إمام بوكويلت الله أكبر أكو لله أتقاء من النار قال لك إلى صلى الله عليه وسلم أكم جمال بألبلو لولو أسميلو كون خوريا جهنم ما أكو تسميل كيسي جهنم ما
ومسنكر الصوبلتي هن سنكر حبالا دون تاتي كمين سكان غريا جهنم ما وصفة كنتي حتى ليلة القدر سولا وصفة كنتي ليلة القدر سولا تقول فرنسا كان غريا نمو دوجا فان يامنين رنجا يا منينكا أنا تحديث أنت أكل كلا صلى الله عليه وسلم نتا كنتلتي التلا سنكر سوس أسي كارس أسي كم كسبوا نيم خوريا جهنم تام أكو كان ونو بيو خوريا تمنتون تجمع دون تاتو الله أكبر سبحان الله ولا جوتي كوكورن كلا فما كوكورن ما كلا بيد نار جنة له مو دون تاتو بس كيف سنكروا ينعا بيل خوريا نيمو نيامنين جاكو بالة تسلونك المنكس لهم منو الكيلا صلى الله عليه وسلم أكو لله أتقاء من النار وذلك كل ليلة حتى ينقضي رمضان هم السوبيلتي حق سنكروا هبالا روى الشيخان في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الثلاثة من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه حديث بالي أقل كلا صلى الله عليه وسلم كاها بانجي كل من سنكرو سن تنيندر لولا على كوكون ناسون إبلي مانياري ألوما إبلي مانياري كالا كوكي غاسون يغاسون تنيندرولا أنين فانكو كان ليلا بدياريه في تقوانته ها إلى سنكرو مثال في تقوانه أنين جيسين على ده ni xam mo do kam me ko sun karo si te isu farta bilu ita man si bunda ma folo e man sun karo lo wallahi man sun karo lo ya me ko sun karo si te ine torota awa fayda nta do bro kala tilo to butugo ya no o modol be ni sun karo si la basta bata si butugo jangaro min tahta benata subhanallah ni man sun karo lo ni hi fanga jeten doro sun karo min ko fata ta molo ba ni gaje ko sun karo sita مغني ما فولو ليست التالا ترى علك عليه الصلاه والسلام اكو اللهم بلغنا رمضان كم مارجم بتي ترى خنسي سنكروما مؤمن سال ترالي مارج جندي كان فخم من سي سنكروما هر سنكرو تتتلي كلنا ما اسلام كوتي ولا حكم كوكو مدام تولا نين نيتا ان شاء الله سنكرو نينتو نير خوان كارنا سونياتي بولو أكو تيجي تعلق أنو كرنا بروبلم تيلا فنا فتا كو تنل تيبول ولا حكيمة تلا كرنا يا عن النتا مبتة النت تلي سبو تلي سبان سالق أنو كراسين ياكلي ننت مبتة النت تلي ورول أو تلي ورول سالق أنو كراسين ياكلي ننت مبتة النت تلي تمو تلي تنسالق أنو كراسين ياكلي مبتة فرنا النتا جي بدوني نيمباكي سووسو سونكارو تنسي نكيلين سامبا مسيروتو مبتة النتا سوتو نافلو تراويح وكولا سوو سار كان كان نبولا مبتين نيتان سنكي بان نيسا خارين دي اكوتون تدكو نغاتا اكوتون تاكلال كو نيتو نو مي نني مباكلله ان شاء الله هر على دونت من سنكرو تيما انما الاعمال بالنيات هر على تقدد من سنكرو تيما ان نني بابليكلله ان شاء الله المو نسيل سنكرو ما سنكر سامن دي محاببه تو دي نحكيلني كانت تلون الى حياتنا ابا الدنيا كنت تغستو بارابور ني حلال جامما ولا حكم مغول هي بانتو ايمي سوبي مغول لي بانالا ميلكتو لنا النيا سلانالتي الى الدنيا انتو في تو حال جامتوغي ني من سياتا ايلتا يسو بويتوجي ni minga gorosto iso boyetoje ni ha min foni kemalje iso boyetoje ni ko kake hanyi iso boyetoje ise be boyetoje min banna fuqari man min kenyi at kenya tata min masake masak subhanallah fente tula fo ala khamin fo wala kalki la sallallahu alaihi wasallam ya habe présenter ahi banga beto dunya ko na kono fa man somato na hila baso kan fo basaka banga no seto fatem الله أدون ترسي لا نو يكون على فتح يمين أصلا سيدنا عمر سيدنا أبو بكر على تغني على عناتي لفت خلاني مالا لفت دمولا
استسي سجى لم ولا دادو لكيل على دادو صلى الله عليه وسلم السيسين تيجي أكو تفنتي يسميندهم إنت لفيرجوا سبعة بيجي إلى بون كنا فني كنت سبكار ساينكو سبحان الله إنت لهدي على عساكيلاتي نانكي بوده جنب الدنيا مسلن دمبالتي حجة وجنب كمالي مهوكن نلي النبي مونا على سيبول من دومنو نتول جول سيسوتو ترحب لبوبيل كنو هنابارو فنبي دابلا نخاجون تاتو همسيتي على كتولا على النيم وحتلوموتو أما من دال مغني مالما على منسلنا على نيا نحكي جموا كان يحكي لتجان كوده مندي عليه حساس سيبول تده أبو هريرة رضي الله تعالى عنه أترنس بويل كونكو جاكو سابولا من حديث جميل في الليلة من حديث بمدي كونكو سابولا من دي كنتو نين ساسمين دوما ألقوا هيدو كونكو ها متحنيانا من حجر جرى أميلون حبوي منا أمام بكيلا دافي صلى الله عليه وسلم كايت على كوميرس كلا كايت على سنو كلا كفاها حديث لمدي أكو هاتو دولني بيرين توبول ناتا مومل بين دو مسمار ساي نول ناتا ني حاجلاري دول سافو فوفا تول منتبا فوجا جلمبا ني لا ني انت امي ولينو ها نحكي لي مكو مسلا نبالتي انت هني تلو ونيمو صفا بيتو ني كروتا دو مورو فانا سينو قبل الحر صافو سي بوسيبل ما سل كيام لي كنتكو قال ممكن بلا فرس لولوتو بري دو يمكن حاجه تول نحكي لي نسلان دي نيمو فقط والله هاري كتب باتو بيتو حماد بن سلمة لنا لكو كهالك تليو تسجي نالت إما الغانا كرام إما مغلا كرام إما وردو إما على بارو نورمال تنتابو لحطلو لنا لكو كاري كاي كسيني الجامع بولا أمين مينيتي كيلين سوتونا أمين لا باتوكا تلمن كي حواتو بي كباتوتي إذا هبطوا ينكي وقت جل كونو تلين كونو 24 كونو يا هبطوا تنجل ستو والله يجي فندر خطر من ينين ربا بيتو لكولي والله بالله تالله إسبا بيتو لكولي برسيل ان بروبلم ممنتو إباتو لجنبولو إباتو لمن بيبولو حرنا كتينا لتي نون تدين لتي الجامع دون سنين يدين بيبور لي نعمل إني نبي بور لي نعمل يوم يفر المرء من أخيه أها أمه مدام أها إخوة المدام أها خابيل مدام أها دين المدام موين بيسي بور نعمل مو دني هذه درخته لا دين كان تورو الجامع يسيبوري ما يسيبوري ما نفاج من بين ها والله بابا كان تورو إيوه والله فانتي من غني حساب بر الوالدين تي مهول ما فعل بر حلال ودي أكاني لبطوتي نادي أبي بطول كونو أتمي بطكوتتينا مو بفهم كلا أكيد حقيقة ونعمة إيش سراستو تنعمينا أكوتو مؤمنو هكني همؤمن ياتها إنو أنت فهم تبرادو دوباتو بري كان تلادو كودولتو أبي جنوبي ننت نمبر كولي كان صندو نولتو استيفان ترى نمبر ولتو كان صوما المنكس لوما منو نحكيلين نيل مو غدي مالوتي ميلوها على اللون على ينفاتا ميلوما نتول مجانوتي جان نكان أصلا على نياجان الله كيلا صلى الله عليه وسلم أكم مهونينو الجامع لون سيني نينجلو ناتا إبيل سراتالا ميلو منكوكي يالي سسرين ستوبا أبدا انت سراو ستولا أفلنتي شنتان من سمغول تورو وبتا كولامبان بلون نالكو كالي كيكو دي كيلين شنتان أفتاين ينكا أسيتتا جمينا نيانتالا أتنيا بين تول نيانتالا نافتا كو ولفتن بسيترين بيخالون ولفتن أسترين جمينا موميتان بينو بل نيانتا شنتالا أسترين جمينا كدي فيرن جلد أكوتو يكني جون جنبولي فان لا 100% puisque شنتان بتا أكوتو كو شنتان بسيترين يكني جون جنبولي فان لا كو puisque كو شنتان بسيترين ومو كيلينتي أفلان نيغو لنا دولكو كو شنتان إما كاتيتالي mais à côté qui il a baro bene boita à côté de le botala bari il a baro ben mamboy à 100% sa kuro keleno imma yakhuno sarima non te hile kila alkima do faram biga batader nidi ala dunya karobe do to wala kisala kutolge sunkarolto baro bena taya alle kila al hadith sallallahu alaihi wasallam isano fananje
ha tugu har ala kutala be champion ni musulman dum ata kumbe sunkaro tole haramesu shentan le sito résultat do kumbe sunkaro tole haramesu anon te sunkaro tole mo hara atemu ala kutala champion de sunkaro tanoto bar sunkaro ta fanasi iku afangato shentan le sito a résultat do le moyil ولم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي جاء صادقا ومصدقا جاء صادقا ومصدقا رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلنت شنتان لبتا سيتي كلي أفلن يخو جهنم بندا لبتا فرمي سنكرو انتو جهنم بندا يتخوندي موسى سيلان دون نجمنا إتما أوكازيون سوتو وكارو لحدون أرجنة أرجنة بندا لبتا لكا إما أوكازيون سوتو كلير لابتي كلي إتبارني ما كلا دو كفاما سيلان دو كفاما كونتيني أكا دو كفاما سرق ولا سيا سور ولا سيا كماني ما سيا ذكر ولا سيا الغانك أكوتو دو كفيلا بارني ماما إترن سمين كجنن سنكرو بسيلا دو كفاما المنو لولا منو الكيلا صلى الله عليه وسلم حديث دو انتو أكو سنكرو أبو هريرة تلا حديثو أكو نمين سنكرو سن ليمانيا كان أنين تونيان ديرلو كان وجنوبو سخفر من تنبتا نمين سنكرو لو والمتراويهوتي نيها سوتو نافلو سالي إني المامو إتوتا ها المامو بوتا سالوتو المامو كرات سالولا إبه بسرو كنو كي أبلي كومي مغومين سونين لو دونك نمين تراوي أستو إبتا قيام ليل أستو أفوتا من يكون من قام رمضان إبتا دوم مغول كنو لي تاتا دو كفاما ما شاء الله قيام الليل ننت سوت نافلو قالك إلى صلى الله عليه وسلم أمن لميت فعلا أكمما برا باروتو من ساختا بيتي ناشبة رضي الله تعالى عنها أكل كيلا نلمن تنبي أركان تنين كلنا سنكروتو أنو سنكرتناتو حديث الساحر كتلنا تكوت أركان تنين سبا شيخ ابن باز رحمه الله أدونتين ديتايتو أكو سنوتو أمن نتجه هاتو حديثو حسيا ولكن سايبولو مغول صورتيتو مير حركان بينا نكي صوتو بون اسم مغول على حاله لسها نمين أركان نسي أركان على السيا وسد دوبو كران على جنيالا نمين كران على جنيا وسد دوبو أركان كونتيلا مغميلو مغنيا بنداينا إمن كأركان إنكلا قال لك عليه الصلاة والسلام كأقول لكو قيام الليل مثنى أو صلاة الليل مثنى أكو سوتو صلو أركان فلا فلا لمو برا فكاي بعد أن جنة كامو فموي كبر كمين نفسها بيتي أفنها منك والما أركان تنين كلينتي أركان تنين سبا نيل لينكنا ما تابيتي برا أركان تنين كلين نفنسون يا تابيتي نفنسا تابيتي نشباكو كسر كناني سلي إمين كاروكي سالينيا سالو لكي نياما أنا لكنتو جنياما أسنار كان نانس كوتا فنانكي إمين كاروكي سالو لكي نياما أنا لكي نياما أسنار كان سبا فنانكي برين كوتون تنتي كاسار كان ناني كاجو كنيونا دي أكوتا سفلكي هنا فلكي ناني هنا فلكي فلكي ناني هنا فلكي هنا كلينكي حويترو لك نمي لفتاكلا نين حفصا بيتي أكوتو يخا إسلو اللولا ما في عافا قلوا الله على أركان يا كان هنينا كرا قل هو الله أحد نمنا كرين كرا أبليكم يبتس أرقانو تسجي سبا هسجي كلين كرا نمن كسان أرقانو كرنا إكسين كرنا إيه سجي يا هاي ريبيتي هاي نيلا حيلوتا أكون تسوسو قلوا الله فونا كمستو نيها سبا كرا برادوتو أمام فدكو فولا مثالهم نا برادوتو أبليكم يبتس أرقانو كومبليكر نعم إيه سجى القرآن الله سنيا بي سبا القرآن سنيا كان سنيا بي كورنتو القرآن سنيا بي سبا نيها سنيا كم سبا كران القرآن سنيا كم سبحان الله دل سكورينا سوكيلين تو إيه سجى مورو لطيف ورلالو نيه سجى زفتويق لطيف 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 إسنا تقول تنين فلا كلامي ما كتي إفرني كونسنتري يا كتي حكي سبا صوتو بركي سبا يكرين دو محبول لدي الدنيا سبا جما
ni minga nyin keme saba ke soto ni be mo fo de me tele no ka sai ese no keme saba stola ese no wala te ke fa ni se wuli kilne sto akota ile no ka sabo yo yu dar hila konti be mo na hakili ni hayin tono itilal gamalu sini sa ko ngado yale ni hayin tono stitila e ko ngado yale l'imam Shinqiti rahimahullah akoni evenement donata batu koinu comme sunkari e comme til tamfolo fungo donc insalo donc inkaro ani sifalo mo seno junubo seno mo katamala alafta ala batula urala sunkaro adam tol mun sini junubo so ke mo hola sinigindi non ta do ninke sa sinigindi non ta do ninke sai hanesi ki television nyakoto television haram iblis safiye non ta aadatu koto min dibulu makalaka wala ngol valenti ibe makala sahadiya auto telephone ay sone e de este telecommanda habla design mila iso ta fang bulla fol jeni be nale mata jula kunu wala bodam ibe mun no lega ni bi ke ko sental da ko tay la bu fol non te di bi tor kanta ni ay na sa say bi tor kan ko di ni le mu sental si wiswasa television na sa na hakili television na sa ila bula lon te si fan kasarafu Sheikh Al-Albani ko akoni khame shentano game ko television nam yani tolle ketan ne wato mu holti e tolle ketan ne wato mu holti tolle fa na television lo akoni khame ibuli sa game ko television subhanallah ya hayu lesa kili afulan nyogo deni sunkaro be sila kata nte si conseil ni se astaghfirullah wa atubu ilayhi sinya wuli kemekeno ni hanata inshallah isake wuli tan isake no sukilin kon ni hanata wuli tan isake no sukilin kon a imaginer dunya nyini nala ni ko dunya nyini na isa min betala barra l'air sagi d'accord l'air sagi be wula 6h du matin e betala l'air sagi le barla est-ce que il a fait ici l'air sagi be skiri la bola astaghfirullah wa atubu ilayhi hadi man tabara bi so ken don se korola mamira mo se korola ni kon te kenye kom beta barla l'air sagi bari sigi jay astaghfirullah ke l'air sagi harafatu ko astaghfirullah barajin tiende bari astaghfirullah mbata bulena l'air sago place la bembi bannola na kili dunya nyini na no ten kala mune fa men keno d'accord me l'air sagi keno l'air sabata luwonu suwo su kono ke mo holu kono mil sal istighfaru ke sula mangala ya hatu nin jomu l'air woro lalti nin sotu ta l'air saba ila arkan salisi astaghfirullah wa atubu ilayhi e hakilo bidan ila biro bidan e hakilo be alaka e hakilo kono e ba fola margi gandi yam famma ngam min ke namandi margi hanne ki sijun bi kolma nyimbi kono ibe astaghfirullah fola e astaghfirullah fola de e hakilo be la calcul ni la godol ni dunya non ibe astaghfirullah fola e hakilo be alaka inshallah ni khanyinke non te ni mo soto e hawuli bir godosto hanna kita wuli tannati deni sunkaro be sila aha taraybata seninya sondome sen nokole junubol sa noko asmoku astaghfirullah na maku tabato sita isekele ko kurtole banim bato hato sita junubo be siarima ase sino oblela ase salaya blela ase fitogu oblela ase dugundo blela ase dondin bi buli hiso bo bumbala junubo sen ke mola ise minno asile kurwala bari tamaje mboto almun junubul khafar la almun kusanya la halun ya illo nyato inshallah nimmin mo ke den sunkaro be sila be digiri wo mo be sunkaro ndiya bolele kilimoti afulan yo alla kila ko jan sallallahu alaihi wasallam comme man sama ramadan iman wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi nsembar musulmi ma dolje se kiliroke ikoko dimbati gol munti mesunno ikoko muskon mala munti mesunno ninte dina to koni muso kharige ta kamesu ninte dina to koni muso mu dimbati goti kamesu wonte dino to de mumbe dino to ni muso keta muso kharige ta kharige ni jangaro me fata aseno kala man kende ala mem hobule kule me minno nani jangaro kaftiku ise sungutunoji non debe dinga susula ni ko san kibe sunna
dinga ni min genti ni me sungisto e se la khamfu li se la khamfu alma supportano o waxto to isimi bara hafatan dron ko di bati wala munti himi ita man sun karola non te hanyini fi se bo lasto al kon kana sun wallahi man sun karola muskoto do trambe konakiri ndin nimma bije e safa ma ko haja madula jangaro min bale ka kana sun asiban na sun ala jangaro sa wulala nyinga sun wolonne wallahi hari kan kana sun asa sun ni mo wala jangaro bata wulala ninga nyin karo ga kai kal kana ki ko ayen ka kana sun ka haytulo magula ka sun nyinga sun wolonne bari ita hafo ki be silo nyinina mo wasado arjanna minna ita kanne ha hari ko ki kana sun i ha nyanyini e kanilo hay masa dangala e koyen koni sun ta sakiyen danger ti dambutu ko man kan sunna ni koyen koni sun ta sakiyen danger ti da man kan sunna bari ke ko kon kana sun be docteur ko kon kana sun docteur min fo ma ala lo man ko elke non te to mo sabatisto non e man kan sun to le do sabol ya kan asun tu de dalila gele akoto ite fo bata sun tu de be tasli konoto ala ko wallahi almu mbotal mun ke dial tariya ninna hakkan hakem goti o kan ala si kharje ila nganena ala halon min gangaro ha makan kan aman sunno abe nuqula meyarin sunuma alafta sunna hara fala ala halon fanan min ba fe hibor sunuma al ko sungo mo hodol bi sa ala batu e ha me ko ni man ala batu nyim wajibolti ni ma batu ya hankatol badala ñu dol habatol ta hay ngulul ka min be habatol ta ha ko ni ma ala batu si hankatos to walla si bori bunday ni ke do fanan sorota misal to docteur kay ko kita man kan sunna subhanallah docteur ko ki kan su docteur in ko moy hala sakhali hala sabatile ta docteur flan no khoya ta saban no khoya silo nyini hay asi dangala ni si tay dangala ala khalon ko nugulam ya bi kono e ko jihadi dal tagato mo hodol sotota nyaaje bi nyaaka inari man fan soto e man kele ke fen sto e man balu fen sto e se min samba fe wo sabola alla kila alayhi salatu wassalam ami samba wo sabola e tutaje tol man tahati hado to wo guatiye fi tutakasla telman ke nafta tahati hado to alla kila alayhi salatu wassalam akum mu'min tuta madina anin tol mil genta harin ngam potin fulun ninga dol kunna wo barajo sifabiye munna innamal a'mal binniyat barsida ngal folo de bari himan ko ma ko innamal a'mal binniyat wonte de ya kay halon kila interele ya kay halon ikesen wa ta'ala janna ko itaman tahaji al munkislo amina imususon wa ta'ala janna itaman tahaji al munkislo amina ikena baron te kali la baroti de imusula baron te kali la baroti kata yadu arjanna ni man no arjanna katila na gadun baba gadun ke gadun musu gadun ding hadu dunde arjanna to ko al kar sala do al to ma wonta arjanna ko al marjanna dilam mino alla kila alayhi salatu wassalam akoni min nasun karo sul limaniyaka to nyandirlo en kan anim baraji nyininga kan khafaru sakiyya min tambita ana tafatubu من قام رمضان إيمانا واحتسابا نمنا سنكروسون نمنا سنكرولو لإيمانياكا أنم براجينيكا خفرو سكية من تنبيكا أنا تفتقون نمنا ليلة القدر لو لإيمانياكا أنم براجينيكا خفرو سكية من تنبيكا أكوتو حديث السبال منيلوتي ميل ببوري نهما نمنا سنكروسون لإيمانياكا niminga sunkaro la lo limaniaka niminga laylatul qadr lo limaniaka ni tata tarawih o ke kanson surtout say so manda mo fololu ni so jenya tilo kunto sutiata isa fu nyogonye kombo to sungo sita tilo bata kunto sutia mboto so diata lo bata kunto jenya so bata kunto jenya suto lo soniata alwana karma waqtu sonata mboto tilo fa bata sujja sungo bata sonia na hakini nga sungo kana ke tanota de alla kila alayhi salatu wassalam ko sifante sungola ako sifante sungola isa baru fen ke sifante sungola
مبوتو المنكر السنة مالتي امينو. روى الإمام البخاري في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل في الحديث القدسي كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب وإن سابه أحد وفي رواية وإن شاتمه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم والذي نفس محمد صلى الله عليه وسلم بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك وللصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه. قال لك صلى الله عليه وسلم حديث القدسي كلا أبو هريرة الحديث قال لك صلى الله عليه وسلم ألتلا فان لكوتي أكو حد ما دين البارو بي أبا فان لي نين كوتن تكابا فان لي سوم فان بي أدم دين puisque na man sun abe nambaro stola na sun ta toro ba fangale mais kuma mun fola al baro be al seno ya maro dilala saradite ana ta riwayatu muslim qalla ako kullu hasanatin tudaaf wal hasanatu bi ashr amthaliha ila 700 ضعف الى اضعاف كثيره الا الصيام فانه لي ako adama dinga baro be sa dubulele baranyima ala dublero al beto dohma tannem ni ha baranyima kilinke tanne sarabiye abeto dohma la joti aseno tagal hanke me worola akobari sumu hasiya wo beti nafat sankum wal batabara walillahi almathal al'a kar sabata hasarata kesla kar sabata tarata kesla ngajalta wuli kilin wuli fula wuli saba do wuli bi worola do wuli keme worola man sake halon kodonyi mogol be nyilto min ha wuli kemeta wuli keme wurulata min ha wuli kilinta man sake ko nono do ke alu tunya fanga be na rosala namo na hakine don sabire ko meta la keme lu nemul seno million wurula du nebulu million bi wurula du nebulu nyimu dunya man solati akoto sungo barajo le sia ala ko kalu otuntema mogonte bolo kalama min di la sunnama min di la sunnama mogonte bolo kalama almun nasungulu sakhala almun sunna iko kila sunta nyamina sallallahu alaihi wasallam almun kisilan nasungo tinya mandala kana sun hila sungo tinya de alla kila nati kali sallallahu alaihi wasallam ako sungo mu goderelet akoto tatolem mir la musungoti inin ta kema sungo ako hadithu kutato akoni minga dun kilisu ala si sobo tala sambi worola kharif akoto sambi worola tili kilisu wonde sun garoti de tilo tolu ti sambi worola asi sobo tala mu'min salaban bola jahannama kono asa kum margi jahannama batan tosi akhuno batan domu gandi ko dun jahannama la hanya tilar janna ni ma fa ko nabo akulu ki hanya tilar janna doro doñi nasun ta sambi woro la distance a boltu la natim subhanallah akonyi mohoni sambi woro la distance doñi sile albe mundile mohoma min gen sun karo sun albe mundile mohoma doñi sun karti awla kalle kila sallallahu alaihi wasallam ako hadithu into ako sun mu goderelti ako to ni jahannama tema wal hake akoni min kete be sundi nin min be sundi isunlumo nin do hinani non ta ahikele nanirla nin kan me fata kele nin kan me fata de nanirla akan koto taring din kendo matelete kele abuli gele la din kendo matelete din kuru mu danti min ngide miskino bonna dino ma tola na dino ni miskino ni dinken dole jenti bara yaje mandi de shentan sab kita sara karato dia bulla de
كيبا مسوبا مين سجن صبر ونومانسيا الله كيل عليه الصلاة والسلام أهم فنين هر حديث أنت هر سنكرو أنت بر سنكرو تواسي سنكرو نغسل لون تحاتنا أكون باوتو نالدو كلم بسندل منا يسن لغتو نندو هيناني نونتا هي كلا يغافات قوي بوتو نتي سندين ندي نتي سندين ندي والجوتي إكني تاسرا يتحاتو دي أكون من بسندي إكنا سن كما جاوما إكنا سن كان كوتو تاما لا يرفث ابن الأثير كو أكوتو إكنا سن فوشوما كما جاو ولا يسخب رفع الصوت أو السيح أكوتو كان كوتوتا كالكيلا لكان إكان سوام كو الذي نفسي بيده أكوي خافات كون كنت بسندين نجا لنا لكو كو خافو موان كنت بسندين نجا وميك كيم فميتان علت هاتو بسون لسيلو فلا أميدو نو فميتو كان نيم هوكو كم بسندين نيم فميتان على الحقيقة نياما أصلا فلان كم بسندين أحدهم مولا دم باكون توليلا هذا اللي سنتاني لولو من هذا مولا سنفعل لا لستو سدومرو كه من دوكي هبوكم بسندين بل نام اوكي نمو مو خلص رجلت أكيد كنت بسندين أكو الذي نفس محمد صلى الله عليه وسلم بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك أكون بتن كلمة سولا محمد نبي منصور بن أكو ومبي من سبو سنة كونو هاتو نمو أمن دومر كيف فوتو با أستكلو نيالي ومبي من ببولجي سوما جاولم بري مهولو نياكوتو مالتالا يا مادام سمو ني أتلنت على بطول كان كوني سمو هدي مسكو سموتي السمو هدي بارفين سموتي عليا مغول سينيون نسخانيا من يعني على سمو ولا سخانيا من كلمتي لنا لكو كو سنة داوم بجندا حقولي سيد فوري يلوتي هاتو سيد فوري يلو أكو مثال تمسكولا أفوت سنة داوم بي كو خفص مسكوتي عليا قال لك عليه الصلاة والسلام أقول للصائم فرحتان يفرحهما أقول سنة سيوة فلالة باي أسمينك ناهي سنة كتي أسسيوة يا لا موسنا فلجان دونك يت سن لوك ترنتي ولا حكي سنة كتو سيوة تالا نو ألتا لكو جونغو كو سن أسنتا اتمر بأمر الله أكاين كي سنة كتي أسيوة تا جان نيون يلبلا الله كيل عليه الصلاة والسلام أكم من دون المبو خيروتو ما دام إبه سنة كتو لكنيلا كم كتو منتي ما دام ni sunna kato sita ala hala kenya alkana sunna kato dugun li fitro sita bardan dol ha fasaro mafali ngam go sama de bundaina sunna kato wahato iso le kenya alla kila ma fakiha sunna kato wahato le kenya de akola kiha sunna kato le kenya ni ga sunna kato wahato le kenya tati sunna kato wahato mansi algamanu sin ko dolo ko la sabula mo holdal يحن كتوكتال الموت إنت خصون هم في ترو بين السلام من تفلا يتوري قال لك إلا أقول كونغ سنة كتول كني دكتور أقول كونغ سنة كتول كني أما فرق سنة كتول وقتو ده إباب تولا الوقت واسيدان غنيا بلوما يعني سنة كتي إنت تولا سكوتو لون تقول قال لك إلا عليه الصلاة والسلام كونغ سنة كتول كني سنة كتول وقتو ماسي إيه سنة كتي أقول سنة ناي سنة كتي أسسوا سنة كتولا لا بنت على فنانتي على خاصرة أغسون يبارادو جي أسسيوا سون يبارادو لا سيوا فلين بسنة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن شاء الله أنسى الصبري ساتر حد من تتنهرم ولستو من أكل الصبر وكنا بس أمنا فان الصوتو هاتجو ألتلا لكنا تلسمون غرينتيا الكي صلى الله عليه وسلم لكنا لسمون غرينتيا على منفنم بولا لغرينتي لكنا ميلو غرينتيا تا على لكنا لا أنا الكيلا لكنا لا نتولا لجنة كنا تو غرينتيا أكتو هكنديا Senegal ngol ta to hakem mo kurmo ti hamurti no hombul barin to woni nanja ngarinte asfa onte inshallah allaki sallallahu alaihi wasallam ako sunna na ta sunna setono min soto nahi sunna kati sewo do moti munna tuma minna sunta alala kokosun ala kola jongo en ki ibulo bo sun ibulo bo domoto ani le dahamu kobe ahabulo bato adama dinga tabola mu nin konko hamuta hakenya domo nin jilo ko hakenya jela ato ibulo bo domo nin jeni dahamo beto ala la ya maroka kabra sitanyami afuta tugun ki hal kenya la de hatugo itami sunna kati fanga ya afoti yenne sunna katola kenye wobedu ninga gullo doto akoto munti ikani jonjon bulala parce que ima sungo iman domo tuje fanhe ala ko ki ha tuje donc ni ala ko ki ha do muro ketugu ato hi ya mar ki ha domo tuje ageni ya mar to ki ha domo ke ito ha do le kenye ya do fana na kenye donc ikana do ro lugo ni ko parce que ko bon c'est bon déjà non e ka sunna katola kenye sunna katola kenyo tono saman na bato منافن سامن فرنباتو على مولي حمد الله الشريعة لولا يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر وفي رواية أخرى مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. النبي عليه الصلاة والسلام أكفر الرسول والتيمة أنين جمو والتيمة أنين سنكر تيمة ميلو بتنبيل جعس خفر لي بارو الصاب ولا فرسول التيمة يا فرسول دو سلاسة دو خفري بارو الصاب ولا جمو يا جمو دو سلاسة أنين جمو دو تيمة أمين كاسو خفري بارو نيلتيمو صاب ولا سنكرو en condition à sobo kabira tola jang ni khanyim fo mogolien ima fo ka sobo kabira tola bata mogol ko tato ila hadithu batana nambarati amam min khairo nat mogolka akote bata mogol sama nambarola imam min khaira nat mogolka okoto munti ni ko mo nya ka sabe khafari moho ni di albe mohoto alafta dolola alafta haram godola alafta kukurun wala alafta mo makum wala alafta bar nya jul kuntola mo lafta ko yilla aneto ni tana ta ko yilla jurubo khafar la bije asenyim be do keno ko jurubo khafar tale bara kuto na sobota kabira tola bar nya jul kunto mu kabira tolti geno mu kabira tolti fanya mu kabira tolti mo makum mu kabira tolti akoto ni mu kabira tolti ba sobo le lale kabira to nyinu solution ku tafaram bo lale o mu jamanti ya tubi ha ko dabula alaye ya ana ala tara min tambi tafasi yan fayma ya tubi ya ha ko dabula alaye ni ha dabula alaye non te ba dabula alaye inte sin makonona ibada dabula sai ne uralante sai ni mo makumolo nta kala butu ni misata ngamo makumo minke ni ba ke kan ihide ya ha annata fana ha decide kunta asfa kala butu yinna mutu boti ha ke alaye nini sa khata ila kabirato minto ebata ko kabirato to al munkisla junubo ma be altala nyakoto na hakili nga junubo mu kata totalati junubo mu katalati dunya katale mu gaburo kono katale mu algama berama katale mu kito watoto junubo mu katalati ni ha me ko katato al hagigo junubi to min be continue kan junubo kan a hajun tatu wala mu kata fangati
ولا هكا جاني بسيلة القيامة كما ابن باز رحمه الله هين كوريا أكو يخاكو بكتا على خي خارجي توبي ساخرين لا جاني بسيلة علما توبو ساخرين جاني بسيلة علما نحكيلين نيخا مكو يخانكتو جنوب السنات على كتو السنات على كتو بين على جنوب بين على نين توبو ناتا سخفري بني توتين كان خفري إباكلا خفري إباكلا يغطو يندورن كان وسموه طورولي إلى الساياكوما المنكسلوم. وفي حديث آخر من فضائل الشهر رمضان لهذه الأمة روى الإمام البخاري رحمه الله في صحيح أدب المفرد من حديث جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال صعد رسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر فلما رقي الدرجة الأولى قال آمين ثم رقي الثانية قال آمين ثم رقي الثالثة فقال آمين. طيب الآن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يسمعون الرسول صلى الله عليه وسلم يؤمن، ليس هناك داعي يدعو له، ومن عادة المؤمن أن يدعو الداعي ويؤمن المؤمن. أما أن يقول الإنسان بنفسه آمين آمين آمين، من الذي يدعو لك؟ فاستغربوا فقالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعناك تؤمن 3 مرات، أي تقول آمين 3 مرات، يعني لم نرى أحدا يدعو لك. قال النبي صلى الله عليه وسلم أتاني جبريل عليه الصلاة والسلام لما رقيت الدرجة الأولى فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم من أدرك شهر رمضان فانسلخ منه ولم يغفر له فدخل النار فأبعده الله فقل آمين. فقلت آمين. ومن أدرك والديه أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة فدخل النار فأبعده الله قل آمين. فقلت آمين. ومن ذكرت عنده ولم يصلي عليك فمات فدخل النار فأبعده الله وقل آمين. فقلت آمين. قال لك عليه الصلاة والسلام صحيح أدب المفرد كل الإمام البخاري لكتابه جابر بن عبد الله لحديثه أقول له ألك لا أيلت من بروكا كبير أها إسكالية فرو برو أقول أيلت إسكالية فرو كها تندول إسكالية فرو كا يحامي أبا فلوكو آمين. أهالو فلان يوكا يحامي أبا فلوكو آمين. أهالو سبان يوكا يحامي أبا فلوكو آمين. إن أنت مغلمين بدوالي آمين لموتو على متلا يني لون نيغالا كوتو كودول بدوالا pour avoir آمين. برجان إن أنت مغلمين بدوالي ما النبي مولى صلى الله عليه وسلم سيقول لا تجات. يقال لك إلى صلى الله عليه وسلم ني آمين المتتوجه بر مغلمين بدوالي يا كوتو. سنياسة بيباكلا. أكو جبريل لنا تنك عليه الصلاة والسلام ثم منا يلتا اسكاليه فولفولوكا. أكو محمد ننسون كروسي تحاول غتتا كوتو أتاتا من جنوب من خفر أدون تاتو على مو دانكو لسيلو ما كنت على مو دام فلال تلا يحنكتو كنو أفو آمين من دواجه ننت من دانكر جمين بمثلنا حدان كروس الله كيل عليه الصلاة والسلام من مهجد دوين كمين نفساتي ملايكولتو من مهتو من ملايكتو من نفس جبريلتي جبريل لجدان كارو كلا الله كيلا بالم تلا صلى الله عليه وسلم نيما دنكر مثلا نبالتي ده اكونين سون كارو سيتا ات من كنو حتوبي خساج علم اما الاستغفار كي ات من بارفي سوتو الغانا كرانتو اسلتو ولو بخبرك نينتو باري نياجول جوكيتو حتوبي خساجي لا كولو كان ات من فوسي سوتو من سي جنوبو خفاري هان سون كارو ينتها إبي لكول كندرو أكونو مغو فقط ألما جام فلا يحنكتو كنا أكو تعلم على يحنكتو زيد لا أكو الله كيلا عليه الصلاة والسلام كافو كلم دوا جابلا الله كيلا أكو كلم دوا جابلا دون سسو يخدم مغو إنكونو التالا ناها خير لك يبان دون نجاسة جهنم سيبلا جيلي ناها خير لك
إكنت دنا أبي بلا الجحنم دين لك قيل لنا صلى الله عليه وسلم خير له نيلفت السمو السنبل سنبكو سني أرينتو يلي بلا اليهود ولا جيلو ولا لو كنت جنن كولا نجيلو هي تورو إكم هول بجبرو كنول من جيستفلا نجيلو هي تورو إكم هول بترول الجحنم سنولي كلينتي منا نكون كو هي تورو أسمانيما إلى كونكو ستجيكون إنت بسيجرين خواتني نمكون نوعاتو سيتا دومو إلى فتا دومو سفامين يا من دفن مين إلى فتا من دفن مين أني مؤمن بسيجرين أبجي ما كونوا دانتا سطولا بوتكم من بسيجرين كونكو بتا لا كونكو كانتي دومرو كلا بوتكم نحكيلين موها كان نخسيلة يكون تبندينا مبوتو المون سيلان علينا المون كسيلة المون تنجلا نحكيلين ينفو سونياتا دالا برامن سوني الجامع ده كتاي فانكونكا جني الجامع بسيلا الكيلا صلى الله عليه وسلم أكو جبريل كاي أكو نمينا ولو بغفلو ترى إبي حيا أمان ننتهي فلو دو كيلين ترى أتمنى إسودنا على لولو بغو نيلو بركة نينغلا فاها الدنيا كوين لمتا أخاجون تولو بغولتو wulu baxo mu dingue le sila balati pour ha faciliter sto hadu arjanna kolla ite hitu hi yakka yakol dafe ibila samul wala doro vatir kenyel bestanna doro na hakili nga jamano en fana ngalan kenma wallahi ham wala ko fonya jamano kono na be barala sabbi saba presque non te sammu honiko abana baro mina bola abata dinga soto kono hala megon kono dinga bata baro damta wobe sort des in sanni wo atabo kono anabe dingira ma fitolo dingira ma susala din sifadi mamunti din sifadi mamunti bani safu wulu bako fananye ni hi dinga soto dum ala bullade ni hi dinga soto sanworo lel fota e hada amta de sanworo lo nege bay mala jibulu akoto annege janir mala jibulu isa toro mi halal halo beka bani ha to handinga ko hoti bulla sai dinga lejene ke wulu ba holla baraka nyini ndangalet akoto ya hadinga soto ha tora la adindimma akeba matu ki ha tora la wallahi mbangola mbar genna silo itali la ni hi bangi bla poubelle na fadi mambe dinga lokol dinga ide kilinga tuila ibata dinga soto khairu mujamanti fasadu arjanna nindinga mingi barje na siloto wallahi sambayto ni khadu fitila min do man ninga betuma minna na balu ko man konta filin telben dole hanna venir ma ko nay tabulu ngay kim ita mo kenyalo ne man kenyalo mi kenyalo mo wosiata min ngadi ngala venir ma kono ama venir in stadi ngabulu ita mi la sima yalo imi la banna yalo imi dingala sima yalo ima la banna yalo ila hammu hakan ka minti ala ko le ki khadinga do silo min kan ila hammu hakot na hi bango to ya hayta la ko dinya min bentema dinolti nin dino botaje butu dinya na fa fusintala ha tu ko had dunya ni ngal famu ni dinga man ala lon harake bannati na hakilinga muso min torta dinga la sia muso beki asino kelana dinga man ala lon adinga ta muso nin kilinta wona ala manati wo muso wo dinga lemu ani ana hajun tola na hakila hajun tola baba sako baba ni dinga man ala lasno kelete ete hede toro embe ko fo dinga seno dunni ko to e kana dinga makko na hadu ko to ala hiyamar minna dinga la ko to eto ko duri hakambi tentem butugum wulu ba ko leje toro kan dinga lu ko afrique ngalo difference do beno non dinga lu se wulu ba ko bar ko nyini ne hali ala yente bar wo frente ma tanturi baro fere ngaf sale amenyini ale amenyini namoy dan tadum iman namolo iman alal namo ko to munti ni ngene ka babay ni ngene ka nay dan talo hajun toto dan ta hajo min to bon fayda abata en kenye mbata suyi kuma atal hajo benna isem mo hoji alafta dingi jele dor amale fi fen nabulu alafta jele dor do ha fo nyen sandola ko do na dingi be kani muskoto to ba muskoto do bakta teren kono ate muskoto je kasla e kasla munna akodi mbarkali sabal babul akoto dingi milbe kuto akako do yen aje biasmento ki haka habi sanga ko kono ko godin tabu
ibebe bara normal la c'est-à-dire godo ko inkente ako do fani ko no ko so ban nyogolo wala khaya tay o kayen kon si don to ni na ta hala sagi namu ñinne mu ni mo hol man ala le sabaratende ni hi ko dum ala le doro non te i hay dingel ko dum ala le hi nyaatil dunya la e je robo le megenna ni khinnante abota to hajun ti la butugu i dinninge ala ha mu hola lonne kew yala se balu nyamene imam konoje kono min hakilo hado barala balu nya a holonne astafen ke sultanati isa dinninge dani anin lobete wa hakkew isa jana masu sala munna a hajun ta babal ko ina sakini sama do wallahi ngadin kuntini do manin kan dingel to ngom ne hina kan wasianti hako puisque que c'est lui qui me donne manger beaucoup ko sa do mfanga mbadima a fonye tena bari akoto munti ni nyin tata mege est-ce que nyin manger min dila ma senyin lungaye puisque nyin lungo ta batalo nyin se kurto ngala nyin sa senya nyin sa la wuli afar mato korosi ngedo mo min be kele nyin sa dum da to ko donc do nso jala tunde bola hedunde bola donc wota hado hakut bon ala ta ma ko le jeyna ba fo kanole ni seno kele ta ma hoti aseno kele kanoti bari mimbe assureli adinolo na adinolo asalon harite bulunte ite mu jonti wulu bako ite mu jonti ite na ite mu jonti ite fa wulu bako mu dingele sila balati hadun arjanna burmanto ikome kemu musole silabati nyamina hadu arjanna aburmantu ni tati le silaba otuje sila getan ninge ko fi hito getan hadu arjanna wala al bide mal ese do ja hawulu fatu ja hawulu na tuje abake le dunya e ba to fola e ba dinkende afola wo be wulu bako be dinyari puisque dinge be alhamdulillah wo be na ta atenta lu ninga dinge atenta lu ninga wulu bako na hakilinga din tinjar lu be kerimbi isa rete trambe faali tolien ta londi ne fo mume nyimme basilan bete ya ko la wuli kudo may mo soto hana ki bula nambar ko tafanante al mun kislam meno nsa fo mo hoye dor khoto idinga koto fa se dino lo e kana fo konkorita idanga ke wallahi mo min dor khoto ta dinga koto hara dinga mankati nyimmo ho hujjato do be mbulale hasya mo goto minga bulole nyonka ntakela hada mani shaitan ol belge ni hidi ngol argende silo kasuna folen ko e ben sambal minto mba sambal minto itela fata ngatu minto nte fa ngata jare mola nante bungola babante bungola ndinga be jolo bulu ay megen kan jolo bulu est ce que dino hadiye sa mun foye ni nata ini sisi ni sa mun fo na kini adu al wono bulu adu ala bulu avanga hi bulu khusi bulu iteme sianu nabile nuhunti nabila nuhun ha katala dingala koto hinnante ala kusanyala londo la kobela aman kunato ni far man kuno itato ime mutawla inshallah bari le dur khoto dangaleke ala mulli hamdilayna kata hadu arjanna de idin dun tarjanna kata hadu arjanna ina dun tarjanna kata hadu arjanna ibaba dun tarjanna kata hadu arjanna mo wala tago jahannama kani sambade kumo ke sofu ile miningaye a songato khairo kan non tahibangato ya khatu ila khairo kan ni mo ko hayli mania soto ya halon ki kharjente dimbulu e kharjente musbulante ke bulante mo mo bela be ala bulu e kani kharjige e kani valeur di hadama dinga makon kharjige be nebulu mo holu ila sabu se bo nyom bulu kharjente nyom bulu kharjige be ala bulu ite ha min fotien dino lo koto e dinga la longola na ha ala lon asilon ba ni nyina ti dinga ku ala la koto idinga nyina li ku de mam fen dunje minga jaku ya haddingi hakobe kai inya ba gangala ninga le lori kunto asi konto fil nga je hibale hata hadi aka fnyo dum asibale hata hadi aka fnyo nam asibale hata hadi aka fnyo babam an yaslam bali asana obeti al musilanna alanya al mudin alnya silanna dilamma wala hakini haji al silangante ala silangante didinga bulu alanya e ha silanga damu tala koti wala han nabi le nuhun dinga soto ise duaye puisque mo même mo juso ma falinno ete lafta khairo la alha minna tege dinga wo kembe kelle bari te ila dur khoto kata al ko nambaro kana ke itati al mun dinga lu kandala al mun bar musul kandala al mun di musul kandala al mun tol fon fana kandala Allah kila alayhi salatu wassalam
jibril kaye koni minga wulu ba fulo tara non te fulo do kili ni lu fulo ma atele dunno arjanna atafaqata kanga nyinka wulu ba ko hakan hake sabu nyima tarnga tinyamina hadinga la do arjanna ataman occasion sota se kudo barako min do nyini wulu ba fulo ento non te fulo do kili to hado arjanna hadun ta jahannama inka ala mo tugu la arjanna jahannama kono la ako alla kila alayhi salatu wasallam kafu ka amin alla kila ko ka amin wa akoto iba itul ba fanga murne be min foka akoni ifin konta mo min nyala akoto ya ha me ko alla kila alayhi salatu wasallam ima nin ko alla kila sam ko alayhi salatu wasallam nin ko alla kila sam ko sallallahu alaihi wasallam nin ko alla kila sam ko ne mo ne kiso jidlama akoto ni man nyimfo kila to me kola ko min man so nyimfo la nyinti go hiban sallima ito me kola bulu wasalbali akat saboti hadun tajhannama kan salo nyindun kila ma sallallahu alaihi wasallam femman sonyati ngaka bar nyinti go hana bula hadun tajhannama kan alma dugu la jahannama kono tahari agofa amin alla kila alayhi salatu wassalam atanga ni hasanu mo beti mam mo je minga arjanna dungo kanu mo holiye man maleke je min arjanna dungo kanu mogole hajibrilus bari ni haje be dan ko inkela akoto mogo nyilu mu danna tambintungo lati anin kula bulala hisingola ka haburu al mun kisla bundama fo ha sabaro do tale hado makon akana ke mo nye mbatan sigi wodingiran tenti ila sigo kabiri boti la loma hay sita jan hay be sagila nyimbe sara kontrinne misal to comme misir to tako mo min tata misiro to wallahi arabu le ko hankaw ku yale isa arabu ndol ne silo kam pantalon be geta ngale ke ku imade wallahi ndol se si subaha misiro to ler kilime touré salo e be sigri ler kili be rono karanna e tani se ben silo kal ke ko mo to kulungole wala hakeni mam mo la tuji ilana misiro to junna nyimbe mbarajulti ilana khaira koto hakini khairola nyimbe mu barajolati mbawto mimbe nata comme nga duwa dam ta nyamina alma be la simfa buluba kala daraja kortati mino hamarake junubi khafaruti mino almun junubul khafar la mino almu jannatul firdaus dilamma mino almun nyimasi la sunkaroma mino alma sing asungo soni alambulu mino alma barajo be dilamma mino almu tawfiqo kelenyi sungolto mino nda bara nyima mebeto almu tawfiqo kelenye almu sobola shentan ko lato fenwo fenase sungo tinyambulu almu sobolo kola fenwo fenase sungo nakasimbulu almu sobolo kola almu khayra kelenye na sunkaro into alma kelenye sunkaro toluto alma kelenye darja kortat alma kelenye kanoti ni alatema alma kelenye arjanna bundala kati alma kelenye jahannama bundata wati alma kelenye junubul ghafaroti alma kelenye bilu bejangar le hi kendia alma kelenye mir kendo mu hila kendia la tanga alma kelenye laban kunyimati alma kelenye si kunto jangani jata kandati anil laban kunyima almun kunna diala almun kisla kunna guama almu sabu nyima bulalama hanki sabu do asba mebema sawante min bebulu almi le sawante le kisila almi kunna diala almi junubul khafarla almu abarabara nemo dilima almi kisila saya ko ma albalawma almu saya ko mo kaliyan khairoti almu saya kaliyan khairoti من فرنتو تكوما علمي لكل توبنا همو من بمنا خير ما تعلموا بلا همو جارلا كنت فيلو من بمنا خير ما تعلموا بلا كنت فيلو بلا من سنفاتا همو من بلا علما جارلا منا تا همو من بلا علما جارلا خير كوتو المون كسلا المون تنغلا المون سترلا المون خجابلا المون جنة الفردوس لما سنكرو ساما ابي البول alma dilama al sunkaro sama be alabulu alma dilama asungo fana na baro alma sonyalanye alma baro sonyalanye almun kusanyalala alma baro talanye alma kelenye bizano bulbala alma kelenye jurubu ghafaroti min faranna tahabo dingra jangal to alma khayro dilima alma kelenye daraja kortati alma kelenye kortaroti ya abunna fulo milto ha transport jamba il sara
anin distance jambaynu alma keliyan firingati alma keliyan kandiati alma keliyan kando makafrangati alma keliyan londo makafrangati mil khal londi nyini tuje hi nyati janna aframa to londo dolati almi hakilo norola almi kandela almi hakilo norola almi sabatila minga makonande minke minga bara minke natabir lalu almu khaira keliyan almi firinna almu kelam wolti mil sar janna domo almi kelam wolti mil sar janna domo almu ila bara nyimal sonni aliye mil bara nyimake hasalita hatta mo kato hajgini yoloke nyabe bari nga dolla kabra dam tata ibe take benaka ima konti alma dali mizano bulbala almu khairu kala bekin kinay min be hala baro bula hana naringa abu da sate kutala non ta butala mula ala konto fila min tuja alma jarala a konto filo min to ko alma jarala adinga la koto afanga la koto akela koto anakilin la koto atero la koto abari la koto alma konto filo bola almu sabu ma bula alma almu narkista sabu la roma almu sunkero sama italanna almu isba sama dilama alma dilama kendia kono alma dilama sabato kono nyinata duwa minna anin nyinata mo nono milku anin nyinata al halo milku altana al halo alma bela khairu dilama alma bela duwa jabla khairala almu sabu ma bula lama almu kisra sabu wasba mebe allahumma rabbi sallam almu duwa jabila almu fransi ma yala almu ni hammo jarala si ma ya ba jata kende ya alma keli yamargi folo ko nyima tema ko nyima laban ko nyima mal keli yamargi ni jenna longo men kala margo jenn bolandi botan nanti noro to margi alma keli sara keli yawmal qiyamah jara sara lunto fenti lummen na fo ila resu be margi ni bon solo mu me almu fem boda to menga sia ifangati londola anim londola baro la margi almu lonna bodi to men sek londola bara almu sabu ma bulali masima ya ba jata kende ya sa ya fulelu almu yam falima almu hinna lila iben na lonna margi almu londo makafuli bulu ibem kisila filoma almu kisila filoma margi iben de mara fon se fil tantangama almu kisila tantangama dingilu almu kala lonnati almu kala khajjamati almu kala simati almu kala muslimul kallati almu kala muslimi ademalati rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana ighfir lana junubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna ala alqawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.